Всем привет, я Олег Самана. В канун наступающего Нового года я решил постричься. Обнаружил недалеко от места своего проживания хорошая, уютная парикмахерская. Добрый день. Хотим поздравить жителей Чувашии с наступающим Новым годом. Желаем крепкого здоровья, счастья, достатка в семье. Всего самого наилучшего. С наступающим Новым годом! Пӗнӗве мӗн пур чӑваша Ҫӗнӗ ҫул ҫитнӗ ятӗпе саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, телей сунатӑп. Пӗрле пулар чӑвашсем. Ӑҫта пурӑнсан та Крымра-и, Дальний Востокра, на Байкале, Прибалтике, Дунайской Болгарии или на Кавказе. Пӗрле пулар. Пӗрлӗхре вӑй тенӗ. Пӑлхар патши Кубрат. Пире юлашки вӑхӑтра ют патша палӑкӗсене лартма сӗнеҫҫӗ. Пирӗн чӑвашсем тӑрӑшмалла хамӑр пӑлхар-чӑваш паттӑрӗсен ячӗсене ҫирӗплетсе хӑварма. Ҫавӑнпа та кӑҫал туса пӗтермен ҫав проектсене Пӑлхар валли, Чӑваш Республики валли ҫав патша тата чӑвашӑн пысӑк ученӑйсен, писательсен сӑнӗсене пӗрле лартар. Тав сире. Тепре куриччен. Я Глеб Олегович. Хочу всем детям пожелать в новом году счастья и здоровья. Будьте счастливы! Чудеса. Заяц с медведем сидят. Вот это да! Привет, зверюшки! Тебе привет, мальчик наш. Привет, привет! А вы что, умеете говорить? Да, Дед Мороз научил нас. Коснулся посохом нас. Вот мы и заговорили. Я скучал без вас. А вы не замерзли тут? Нет, нет, не замерзли. По дороге встретили Дедушка Мороза и говорит, передайте подарок Глебу Олеговичу. Ай да зверюшки, спасибо вам. Подарок непростой, новогодний. А чтобы получить подарок, ты должен нам спеть песню «В лесу родилась елочка». В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой, летом стройные, зеленая была. Халь эпир пурӑнатпӑр 21-мӗш ӗмӗрте. Михаил Николаевич вӑл 20-мӗш ӗмӗр варринчех аллӑм ҫулта уже вӑл поэзи ани ҫине тӑнӑ. Вӑл ҫур ӗмӗр ун чух питӗ-питӗ тухӑҫлӑ пархатарлӑ ӗҫленӗ. И 2021-мӗш ӗмӗрте тепӗр ҫамрӑксем те патне те хӑвалса ҫитеймеҫҫӗ ҫак поэзи анинче вӑл ӗҫлени. Вот ҫавна кура эпӗ Михаил Николаевич Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе икӗ чаплӑ чӑваш ывӑлӗ это Михаил Сеспель Кузьмин и Юхма Мишши Михаил Николаевич Ильин асӑнмалӑх ҫак паянхи кун Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫакна парнелесшӗн. Мӗн тесен, эп шанатӑп, ҫак Михаил Николаевич кабинетӗнче тоже ҫитес вӑхӑтра вӑйлӑ-вӑйлӑ музей пулать, вӑл музей имени Михаила Юхма. Ҫеҫпӗл пур. Эп шутлатӑп, Михаил Николаевич вӑл килӗшет тес. Михаил Николаевич, эсӗ кунта пӑхар-ха тепӗр хут уртивет таваттӑр. Аса илсе, кулса, вӑйлӑ. Пӗччен, ну, эсӗ, эсӗ икӗ пӗр шайри ҫынсем. Вӑл ӑна вот халь шутлас пулать. Ак ҫакна та ларать, куна пытарас ҫук. Вӑл сирӗн талисман ҫапла ведь? Вот. Ҫакна ҫакать Юрать. Кӑмӑллӑ. Ҫакӑнта ҫирӗплететпӗр. Ҫакна вот. Сывӑ и хисеплӗ чӑвашсем, эпӗ Олег Самана. Сире Чулхулара пурӑнакан пӑлхар чӑваш ывӑлӗ Анатолий Петрович Ефимов Уракӑн саламне пӗлтеретӗп. Вӑл тӑван халӑха Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе ӑшшӑн саламлать. Анатолий Петрович медицина профессорӗ, ученый, врач, новатор, ултӑ академи членӗ. Вӑл медицина ӑсталӑхӗпе темиҫе кӗнеке ҫырса кӑларчӗ. Ку кӑна мар, тӑван халӑхшӑн вӑл сӑвӑҫ та, сӗм авалхи историллӗ самантсене сӑвӑласа темиҫе кӗнеке калӑпласа халӑха парнелерӗ. Ҫапла Анатолий Петровича Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пысӑк хӗрӳллӗ салам, ӑнӑҫу сунатпӑр, ырлӑх-сывлӑх. Акӑ, тӑвансем, чӑвашсем, сирӗн умӑрта чӑваш халӑхӗн тата тепӗр ывӑлӗ. Самана тӗпелӗнче унӑн ӗҫӗсемпе эсир паллашнӑччӗ, акӑ сирӗн умӑрта тата ҫичӗ томлӑ кӗнеке ӑсталӑхӗ. Ҫакӑ кӗнекесене вӑл тӑван халӑха парнелесшӗн. Ӗнтӗ пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн ҫак чыс та мухтав пултӑр. Хаклӑ юлташсем, чӑваш писателӗсем, ҫыравҫӑсем, чӑваш пӗлевҫӗсем. Эп сире Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе хамӑн Кӗнекене письмена хунну, хунну ҫырӑвӗ парнелетӗп. Хунну вӑл пирӗн атте-аннесем авалхи вӗсем питӗ лайӑх ҫырупа аппаланнӑ, ҫырса аппаланнӑ. Ҫав ҫыру куҫнӑ Пӑлхара, Атӑлҫи Пӑлхара. Вот. Тата Хуннусем, хунну халӑхӗ, гунны вырӑсла. Вӗсем кунта куҫса Атӑлҫи ҫӗр ҫинче юлнӑ тата малалла кайнӑ Европӑна. Унта та вӗсем хӑйсен ҫырӑвне Пӗтӗм Европӑпа Азине, Ази тӑрӑх салатнӑ. Это чувашской письменности 25 тысяч. Это знаки ляска. Что это такое? А это, сейчас скажу. Во Франции, как раз там есть эта пещера Ляска. Ага. Вот там рисунки. Рисунки, которые... Вот, вот они, рисуночки. А, здесь, да? Один рисунок здесь, и он читается уже переворачивая четыре раза. Ну, попозже разъясните нам, покажете. Ага. Эрнст Михайловичпа тӗлпулу пархатарлӑ пулчӗ. Ҫитес вӑхӑтра ӗҫӗсем пирки, ҫитменлӗхсем пирки, тӗллевӗсем пирки манӑн самана тӗпелӗнче эсир паллашма пултарӑр. Халь ӗнтӗ сире тӑван халӑх Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе хӗрӳллӗ манӑн салам. Телейлӗ пулӑр!